Bonjour. Salam Aleikum. Hola. Konnichiwa. Welcome. Ni hao. Moien. Mir sinn d'Kanner vu Kannerbüro Wolz. Mir hunn een nei Projet. An deen heescht Stolz op Wolz. Mir hunn eng Kart vun Wolz fir iech gemaach. Wou mir iech eis Liblingsplaze weisen. Vill Spaass beim Kucken. An bei Spillen. Gudde Mëtteg, haut an eiser Serie Stolz op Wolz si mer beim Gedenktuerm. Et ass mega héich. An ech heeschen Ariane. Ech heeschen Dana. Ech heeschen Dalida. Hei si ganz vill Trapen. Dir kënnt emol hei selwer eng Kéier ziele kommen. A wann et ze vill ass, kann dir bei de Fënster raschte goen. Lescht Kéier wou ech hei war, hat ech Angscht, mee da war ech awer ganz uewe komm. Dat war et aus dem Tuerm, ech gi weider un déi nächst Statioun. Äddi! Moin, ich sinn den Aaron. Moien, ich sinn de Sergio. Moien, ech sinn Deni. An haut an op eiser Serie Stolz op Wolz si mir op der Statioun Panzer. An haut gi mer iech weisen, wat dir um Panzer kënnt maachen. Dir kënnt kletteren, laufen an verstecken. Ënnert de Panzer kriechen an et kann een eng Schatzsuche maachen. De Panzer hei ass déck al. E gouf van den Amerikaner géint d'Nazien angesetzt. Ech selwer hunn dat alles schonn gelies, Dir kënnt et do liesen. Mee et muss een net just traureg hunn, et kann een och sehr, sehr, sehr vill Spaass hunn. Zum Beispill kann een de Panzer erstaunen an beeindrockt sinn. An dat war et schonn. Dat war eis Statioun Panzer. Gesinn eis an d'Nächst. Moien, an eiser Serie Scholz op Wuel si mir haut bei den Dinos. Ech sinn d'Aline a bei mir ass. D'Dana. Dana, kanns du eis eppes iwwert déi zwee Dinos hei zu Wolz erzielen? Jo, déi zwee Dinos sinn eigentlech meng Kollegen. An ween ass heen? Heen ass den Cool. A wéi eng Zort ass heen? T-Rex! An ween ass hatt? Hatt ass den Lëw. Wéi eng Zort ass hatt? Triceratops. Adi a merci. Linus, wat seet een? Weider op déi nächste Statioun. An onserer Serie Stolz op Wolz si mer hei op der Statioun duerch Eech. Ech heeschen Dalida. An ech heesche Sergio. Haut gi mer iech weisen, wat dir op der Statioun Bësch kënnt maachen an Wolz. Dir kënnt iech verstoppen, dir kënnt krichen an dir kinnt och kletteren an dir kënnt och spadséieren goen. Dir kënnt gemittlech Vëlo fueren, dir kënnt Déieren nokucken an dir kënnt Champignonen plécke goen. An dat. Dat war et fir hir déi Statioun vun Stolz op Wolz. Ech hoffen mir gesinn eech nächst Joer. Bis dann dann. An eiser Serie Stolz op Wolz si mir hei am Krokodillesëll. Ech heesche Lara. Ech heeschen Ariane. An Ariane, du bass jo eng Expertin op Krokodilen. Kanns du eis eppes Klenges erzielen? Gären. Also déi Geschicht ass bësse komesch, mee egal. Wou ech kleng war, mäi Papp huet ëmmer u mech gewarnt an deen heite Krokodilleséi. An natierlech, ech hunn hinne gegleeft, well hie sot ëmmer, et wier Krokodillen. An ech hunn awer net gegleeft, eng Kéier. An dann sinn ech mat mäi Kolleeginnen raus spille gaangen a mir waren hei am Bësch. An et war mega waarm, et war am Summer. An hei war eng See virun eis, da sot mer, ok, komm mir gi schwammen, et ass ze waarm. Mee et war e Krokodilleséi. Mee ech hunn awer nach net gegleeft, dass et e Krokodille war, dofir war et net schlëmm fir mech. Ech sinn da ragaangen mat mäi Kolleeginnen an da hu mer gespillt, gespillt. An dann hunn ech komesche Geräischer am Ufank gehéiert. Mee ech hat gemengt, et war net schlëmm. An dann sinn déi komesch Geräischer méi haart a méi haart ginn. An am bemol dréin ech mech ëm, sinn ech sou eng mof Krokodil an ech hat sou Angscht, ech hu ech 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 hu gepanik, ech ech konnt net schwätzen an da sinn ech fortgelaf an dann. Jo dat war et, ech ginn ni méi schwammen hei, also ech giff hei ni méi schwammen. Ok dat war eng komesch Geschicht, mee merci fir déi Informatioun. An domadder ginn ech op d'nächst Statioun. Äddi a vill. Gudd Moien, haut an unseren Serie Stolz op Wolz si mer beim Hexenturm. Ech heeschen Ariane an bei mir ass. D'Alida. D'Alida, kanns eis wannechgift kuerz erzielen wat hei sou spezial ass am Hexenturm? Wéi dir gesitt, uewen um Daach steet de Graf Johann. Fréier goufen Hexen hei agespaart bevir si higeriicht goufen. Hei ass vill Plaz fir ze spillen, awer kee weess wat ënnert der Äerd ass. An wann dir wëllt och nach Informatiounen liesen, kann dir gären op de hei steet eng Kaart an da stinn all Informatiounen vun dësem Plaz, da kann dir och gäre liesen. An domadder ginn se an d'nächst Statioun an merci Dalida Neinke an Äddi a Merci a vill Spaass. Moien, an onser Serie Stolz op Wolz sinn ech hei am Museu. Ech heesche Lara. Ech heeschen Dana. Ech heeschen Aline. Fréier hunn hei Leit gewunnt, lo ass et e Museum. An dat ass ganz gruseleg. Gitt léiwer mat grousse Leit. An dat ass e gudden Tipp. An domadder ginn ech op d'nächst Statioun. Vill Spaass! An onserer Serie Stolz op Wolz si mer hei op der Statioun Tunnel. Ech heeschen Dalida. Ech heeschen Dana an et ass ganz däischter an ganz gruseleg. Wéi dir gesitt, hei kann ee sech gutt verstoppen, zum Beispill wéi hei. Mir gi lo lass op déi nächst Statioun. An onserer Serie Stolz op Wolz si mer hei op der Piratespillplaz. Mir nennen se Piratespillplaz, well se eng Form huet vun engem Pirateschëff. Si ass net déi best, awer ech si heihinner komm, säit ech kleng sinn. Ech ginn iech lo weider un déi nächst Statioun. Vill Spaass, Äddi! Moin, ech sinn Aaron an dat heiten ass eis Serie Stolz op Wolz. Wir sind voll im Skatepark. Eigentlich sollte ich sehr viel erzählen, aber ich habe keine Zeit dafür. Ich muss nämlich Skateboard fahren gehen. Adi.